Ҫӗнӗ ҫулччен вӑхӑт нумай та юлмарӗ. Хӗл Мучинчен кашни шӑпӑрлан парне кӗтет. Кун пирки вӗсем шурсухал патне ҫырса пӗлтереҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи тӑватӑ ҫулхи Роман Кожевников та вӗсен шутӗнчех. Унӑн ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Смотрите, как он наряжает елку. Вот такая хорошая тренировка. Перед Да, дома нарядить или уже дома нарядили? Нет, Нет, мы еще. еще. Халӗ чӑрӑш лартӑпӑр, илемлетӗпӗр, теҫҫӗ Кожевниковсем. Тӑватӑ ҫулхи Роман пуйӑссемпе кӑсӑкланать. Вӗсем чукун ҫул тӑрӑх чупнине сӑнама юратать вӑл. Пуйӑссене кӗнекесенче сехечӗ-сехечӗпе пӑхать. «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акци тӗпренчӗкӗн кӑмӑлне тултарчӗ. Унӑн ӗмӗтне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пурнӑҫларӗ. Пуйӑс, машинсем, вертолет тата ытти те. Выляма кӑна мар, ҫул ҫӳрев йӗркине вӗренме те май пур кунта. Ывӑнсан кӳлӗре пулӑ тытма пулать. Роман аппӑшне те, вунӑ ҫулхи Софьӑна та манса хӑварман республика ертӳҫи. Твои секреты мы тоже изучили. Ничего себе. Мы знаем, что ты любишь вышивать и наряжать. Вот тебе соответствующие наборы. Ну и книжка тоже очень одна из лучших книг этого года. Почитать. Спасибо большое. Олег Алексеевич ашшӗ-амӑшне те Ҫӗнӗ ҫул парнисемпе савӑнтарчӗ. Ачасен куҫӗсенче савӑнӑҫ пулни ҫак пурнӑҫра чи пысӑк телей, терӗ республика ертӳҫи. Ачаранах пурте ҫак Ҫӗнӗ ҫул уявӗн асамлӑхне, унӑн вӑрттӑнлӑхне питӗ туйса ҫитӗннӗ. Паллах, вӑл пӗр туйӑм вӑл хӑв ача чухне кӗтнӗ чухне, тепӗр пачах та урӑхла, пачах та хумхантаракан туйӑм вӑл, паллах, ӗнтӗ хӑв Хӗл Мучи вырӑнче пулса ыттисене савӑнтарма пултарни. Роман ҫакӑн пек тетте пирки ӗмӗтленни те питӗ савӑнтарать, мӗншӗн тесен тетте тӗрлӗ енлӗ аталантарма пулӑшакан тетте кунта ӗнтӗ шухӑшламалли те пур, тытса вылямалли те пур тата ӗмӗре калама ушкӑнпа ҫак ӗҫе тума май пурри те ман шутпа самаях вырӑнлӑ. Рома пекех ытти ача та парнеллӗ пулма пултарать. Пысӑк суту-илӳ лавккисенче ӗмӗтсен чӑрӑшӗ ларать. Ачасен ӗмӗтне кашни ҫын пурнӑҫлама пултарать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Роза Деменцова, Николай Скворцов.